Cara Bumil meredakan batuk dengan alami. Sebelum aku hamil, sebenarnya aku orangnya gampang kena bapil. Semenjak hamil, aku merasa lebih gampang lagi terkena penyakit bapil. Aku merasa batuk pilek di masa kehamilan itu jauh lebih menyiksa daripada sebelum aku hamil. Selain itu kan aku kalau batuk pasti perutnya terguncang. Jadi aku khawatir banget janin di dalam kandungan aku kenapa-napa. Tapi sayangnya ibu hamil itu tidak boleh mengkonsumsi obat secara sembarangan atau tanpa resep dokter. Karena itu aku mau bagi tips bagaimana aku ngurangin batuk aku dengan cara yang lebih tradisional. Yang pertama, aku minum air hangat. Yang kedua, aku minum air hangat jahe. Bagaimana cara membuatnya? Jadi kamu bisa memarut jahe dan memanaskan airnya. Nah, minuman ini kalian bisa saring supaya nggak makan ampas jahe. Lalu kalian minum saat pagi-pagi atau saat tenggorokan kalian terasa sakit. 2 hari lalu tenggorokan aku tuh rasanya sakit sampai perih banget di sini. Jadi rasanya ketika mau ngomong suaranya hampir habis. Nah, tapi 1 hari kemudian setelah aku minum air jahe itu, dahak yang ada di tenggorokan aku benar-benar kental, akhirnya mau mencair dan keluar dari hidung dan juga mulut aku. Sampai sekarang suara aku sebenarnya belum balik secara 100%, tapi ini udah much better karena di tenggorokan sini sudah nggak gitu perih lagi. Cara ketiga, kumur-kumur dengan air garam. Nah, air garam yang aku pakai adalah air hangat dicampurkan dengan garam secukupnya. Kamu larutkan dalam air yang hangat itu, kamu kumur-kumur sampai 3 kali. Nah, ini berguna untuk mensterilkan daerah di dekat tenggorokan supaya virus-virus yang ada di dekat mulut dan kerongkongan ini bisa lebih bersih lagi, bisa lebih steril. Itu 3 cara alami tradisional yang aku pakai untuk meredakan batuk. Kalau kalian gimana?